almarhum guru Mujib, tahu kalau pian nang banyak ratusan santri yang hafal Quran berkah Sidin. Sidin itu kadangkala nukar gula spasial bakarina setengah kilo sekilo gula tadi bibla dihambur Sidin di higa rumah ditakoni napa guru jadi pian mahambur gula di higa rumah nih ujar Sidin aku hendak bersedekah lawan samut. Ayo pian bersedekah lawan samut karena Sidin paham samut itu memintakan ampun bagi orang yang menuntut ilmu, bagi para ulama diberi makan Sidin. Ada kita samut dibunguli kayak apa bunguli samut nah wadah tah diisi gula ditulis uyah nah kayak samut bisa membeca tetap dihurung juga oleh samut kan? Allahu Akbar. Ada lagi walinya Allah Subhanahu wa ta'ala menanam pohon, nang pohon itu kadang mungkin berbuah nang kawa dimakan oleh manusia, malah buahnya itu kadang kawa dimakan oleh kita. Menanam makarinah pohon tadi napa pian menanam pohon ini ujar Sidin aku hendak bersedekah mudahan di pohon ini bila ganal ada burung nang umpat besarang di sini, ada samut nang besarang, ada binatang-binatang makhluk Allah nang bagana di pohon ini, dan buahnya ini walaupun kada dimakan oleh manusia tapi ada burung dan binatang nang lain nang katuju lawan buah ini, mudahan ini jadi amal jariahku desan samut dan desan binatang-binatang nang lain sampai kayak itunya, apalagi lawan ayat Al-Quranul Karim, apalagi dengan muslimin muslimat, mukminin dan mukminat. Kayak itu mereka berkasih sayang dengan binatang, kada binatang nang diulah Tuhan. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Dan barang siapa berkata bagi seseorang, ada orang nang bapandir, nah jarnya engkau pada penglihatanku seperti Yahudi pada penglihatan Allah Ta'ala. Ikam nijah kulihat kayak orang Yahudi. Artinya secara kada langsung mengkafirakan kawan, entahlah ya kalau atau membaca ia akan Quran sambil memalu Rabbana, yakni terbang, membaca Al-Quran mencatuk terbang sambil mahulut-hulut ayat daripada ayat Al-Quranul Karim. Karena ayat Al-Quran tu kada kawa dihahulut, kita rajin banyak benar ni ulun mencontohkan aja, jangan sampai ayat Al-Quran tu diulah main-mainan, apalagi diulah kampanye desan politik. Contoh inya misalnya nomor 1 lalu inya berucap qul huwallahu ahad janya, ya kah ayat Al-Quran diulah politik tu kada boleh, kada boleh, terlalu meremehkan kepada Al-Quranul Karim. Kita rajin sambil bergaya juga nang kada boleh. Sayaqulu sufaha, apa sambungannya nah? Tertawa tuh hafal tuh beritaannya kan. Ya kala sayaqulu sufaha apa sambungannya? Niatnya mah hulut kada boleh tuh. Awak halus, awak halus umur tuha. Wah ini kada awak halus ganal barangnya. Nah ini kada boleh. Atau dikata orang baginya, adakah engkau mengetahui akan yang gaib? Maka jawabnya na'am, artinya bahkan hamba ketahui akan dia. Aku tahunya nang gaib-gaib.
Ini nang merusak keimanan nang gaib-gaib itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Memang ada sebahagian wali-walinya Allah Subhanahu wa taala yang diberi Allah taala keistimewaan karamah, yang kadangkala para wali-wali Allah itu diberitahu oleh Allah tentang sesuatu yang akan terjadi. Seperti nabi-nabi juga demikian, rasul-rasul demikian, para wali-wali Allah juga demikian. Nah, apa yang akan terjadi sidin tahu. Ada bahari orang soleh nang janabi ittaqu firasyatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takuti oleh kalian firasatnya orang beriman, maka sesungguhnya orang beriman itu memandang dengan hidayah, petunjuk, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ulun pun alhamdulillah banyak manamuani nang guru ulun tu berucap ulun lagi halus waktu ganal kejadian, waktu beberapa tahun terjadi. Nah ini orang-orang yang diberi Allah, dan sidin itu kada mengaku-ngaku, kada jorang, kada berkisah-kisah, kada beungah-ungah, malah mereka menutupi sesuatu itu. Banyak para wali-wali Allah Subhanahu wa taala seperti guru sekumpul itu kan tahu sidin. Nah datang orang bilang aikam kena ini jisidin lah ini pada hisidin. Nah ini sebagai rahmat bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak guru ulun berucap nih, takutnya aja guru sarwani mbah mengajar guru lah kada lawas ulun nak bebini pak aja. Nah ya kada coba ya kada mau untuk akan pian ya lah, ahlan marhaban. Jadi jar guru belum waktunya setahun lah guru lah. Setahun sidin kada betamuan. Jadi ujar guru sudah saatnya. Sekalinya orang kampung juga. Ini ngarannya jodoh kada kemana ya, kalau rezeki kucing kada takah ayam, tapi ada kucing bisa makan hayam. Bagai iyalah. Nah jadi kada boleh kita jar orang bahari mendahului Allah Ta'ala, itu kada boleh, atau kembali ia daripada pergi-pergian sebab mendengar suara burung ak-ak. Burung ak-ak ini adalah jenis burungnya orang dahulu, orang zaman jahiliyah itu jadi tradisi banyak tergantung kepada burung. Nah sudah ulun jelaskan juga, disebut dengan tatayur, bahasa weh ini congpalangan. Tahu congpalangan lah, congpalangan. Termasuk tatayur itu kayak orang bermandi-mandi rajin. Hati-hati benar lah, ini keimanannya. Bila hanya ada burung spesial, burung ak-ak nih bang, ada juga. Jadi bilanya inya hendak tulak begawi berdagang dibaca macam-macam, lapasnya burung tadi bila tirabang sebelah kiri nya kan jadi tulak, berarti pacangan rugi. Nah itunya bila tirabang sebelah kanan berarti nya tulak, pacangan banyak berhujung. Bila tirabangnya ke muka lurus, ke kanan kada, ke kiri kada, itu lik modal. Nah itu berarti tatayurnya berarti. Nah makanya ada burung-burung yang diistimewakan seperti burung nang Nabi Sulaiman tuh burung hot ya kah? Nah itu termasuk burung nang masuk surga kena. Kan burung aja masuk surga, kita kan neraka supannya bang. Ya kan? Berakat bakadam lawan Nabi Sulaiman. Anjing Habib masuk surga, anjing Ashabul Kahfi lah. Allahu Akbar. Nah jadi tatayur ini diantaranya di zaman dulu bilanya inya waktu bepergian berjalan mendengar bunyi burung ak-ak nenek buliknya kada ini mana rusakan karena pacangan celaka.
Ada kita rajin di negara lah, tahu di sini sama kadanya. Bila ada bunyi burung, nah aja ada maling, tulus jual jukung hilang. Ini menyangka kayak itu, ya kalau. Nah, rajin ulun lagi halus bila ada halang terabang berputar di atas rumah, apa aja? Ada nang hendak mati, kan demi ini halangnya kadada, tetap aja orang mati juga. Ya kan halangnya ada lagi, jarang lah halang lah. Ada gimana mat halang lah? Kemana ya halangnya yuk? Jarang lah. Dulu hibak halang nah bila berputarnya, nah mati tuh nang di bawah rumah kita. Di rumah itu ada nang matinya. Nah ini padahal ini kada boleh juga. Udah masuk rajin orang bermandi-mandi berpapai jalan. Ya kalau tak dipacah nyiurnya, dilepas, bilanya tabalik nang kayak ini, nah anaknya bebinian ya. Kenapa? Nya beluang. Itu di negara bang tahu di sinilah ya kalau. Jadi dihempas tok dipacah pulang dipai. Jadi biar tata lengkop nang kayak ini, linta dah nyiurnya. Berarti anaknya lelakian. Nya ada latu-latu dua. Latu-latu lu dua nih. Ya kalau. Nah, bila nyepak dihempas nyiurnya, sebuting terbuka, sebuting tertutup. Ya nang ini manusia rakitan nang kada merasa jangan tanggung nih mahala nih nih. Mahala. Kerusakin behempas nyiur nih toh. Apalagi menjejak hintalo. Baik disangka ditumpi hintalonya. Nah ini nganya tatayur, kalau bahasa inilah perdukunan masuk percaya dengan zodiak dan ramalan-ramalan bintang tuh kedusa. Misalnya bintang Gemini, bintang apakah? Apalagi ngarang bintangnya apa? Scorpion. Guru soalnya ini bintang apa guru soalnya? Udah tahu, alhamdulillah biar nggak tahu guru soalnya. Nah, untung udah tahu bintangnya lah. Beb kan beb bintang beb. Leo. Oh mati Leo nih jaga orangnya. Leo itu kan harimau. Bagainya beb lah. Kan ulun Gemini bibai. Kan tahu juga ya kalau. Kenapa jadi tahu? Ulun menyelidiki ngapa nang di situ. Nah, ini kekanak-kanak ketujuh benar. Oh bintang Gemini aja cocoknya lawan si Allah sanu. Bah, dosa gin. Pokoknya bila masalah perjodohan gitulah, nggih. Bila betianan mau aja berenakan. Kalau bilanya panjang umur mau aja tuha. Bilanya banyak duit mau aja sugih. Ya Allah ya Rahman. Aduh usah percaya nangka itu karena memudaratkan keimanan kita. Memudaratkan keimanan kita. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Nah tapi adapun nang gaib-gaib nang diberi oleh Allah keistimewaan, contoh arwah kai gapar bahari berkisah sidin lawan ulun. Nya ada yang menyambat situ busu gapar, ada yang menyambat kai gapar, ada yang menyambat wali gapar. Nah, macam-macam saja. Kalau kami mengiau ayah-ayah aja. Waktu itu arwah ayah Jamni mengaji lawan sidin berduaan. Jadi kai gapar ini banyak duit ya. Tuntung rajin kan bilanya murid tuh mengaji lawan guru, murid kalau nang memberi. Kada kayak gimana sidin nang beri murid. Ulun tak masuk nang diberi sin duit dulu. Sin banyak duit dalam lemari tuh, tapi banyak tulung sidin. Lalu arwah ayah Jamni ini berucap, ulun aja bisa berdahulu pada pian meninggal. Jadi jar kayak gapar ayo hajimnya ikan nak berdahulu ikan sudah juga mimpi lawan Rasulullah jisidin aku berdudi jisidin kenapa julun yah pian berdudi aku jisidin kada banyak lagi sango jisidin ikan jamnya sudah baca kitab jisidin khutbah bisa belajaran murid banyak jisidin entah kada lawas gering sidin gering nah, lalu ulun datang berucap sidin jisidin jam nih nak berdahulu jisidin ku izin akan aja jisidin kada lawas meninggal sidin pianak dahulu kah bro ampun mabul berdahulu kemana aja terserah aja nah ini ulun saksi hidup pang lah jadi kayak itu nah sidin ucap ayo aja sidin kamu dahulu aja nih jisidin aku kayak dahulu jisidin aku kada banyak lagi sanggup jisidin Allah terakhir ulun lawan sidin ulun tuh bila pulang junyah ke rumah pian karena bisa ya aku mangiau jisidin ini mau lagi kesini jisidin boleh kayak bisa ya aku mangiau jisidin guring siang jam 2
biasanya ulun bersembahyang juhur, makan-makan, wudu tuh masih ada, ulun guring istirahat untuk menyambung habis asar. Nah, karena dulu ulun habis asar menghafal Quran, jadi istirahat dulu otaknya. Habis itu mimpi jaka jisin, aku nak mati, tahajud ulun, detangi be. Sekalinya apa nah? Bayi ditangin apa? Beukur tanah, beukur menyediakan tabala dan lain-lain. Ikam jakalah saksi jisidin nih kubah aku meninggal di sini, kubur di sini jisidin, jalannya nah ini nah kamanakanku jisidin memberi jalan desa orang ziarah, nah saksilah jisidin lah jisidin karena mau aku sudah terkubur jisidin karena ikam diambil pulang jalannya kada lagi orang ziarah ya kah. Jisidin itu ini kadalawas sedin meninggal dunia menyediakan ya kalau pian adalah sudah bersedia luang kuburan adakah ada lah anu karta bala pang adalah ya ada juga padahal tebal itu bagus padahal gantung di muara lawang tuh nah. Allah kalau ulun cuman dua, ulun sudah menyediakan kain kapan lawan misam saja dah ya Allah. Dua itu cukup mesti ada terpakai kan misamnya itu. La ilaha asal ada barang kain kapan kah kain ihram tuh nanang orang berumrah tuh dasar mengingatkan kita dengan kematian. Nah ini dan banyak lagi kejadian-kejadian yang di luar akal kepala yang orang itu diberikan Allah Ta'ala kemudian dengan berkah ilmu ma'rifah yang Allah Ta'ala beri lawan sidin ya. Tetapi mereka sangat menjaga adab, jangankan lawan Al-Quran, lawan binatang aja mereka hormat. Almarhum Guru Mujib tahu kalau pian nang banyak ratusan santri yang hafal Quran berkah sidin. Sidin itu kadangkala nukar gula spasial bakarina setengah kilo sekilo gula tadi bibla dihambur sidin dihiga rumah ditakoni napa guru jadi pian mahambur gula dihiga rumah nih ujar sidin aku hendak bersedekah lawan samut. Ayo pian bersedekah lawan samut karena sidin paham samut itu memintakan ampun bagi orang yang menuntut ilmu, bagi para ulama diberi makan sidin. Ada kita samut dibunguli kayak apa bunguli samut nah wadah tah diisi gula ditulis uyah nah kayak samut bisa membeca tetapi dihurung juga oleh samut kan? Allahu Akbar. Ada lagi walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala menanam pohon. Nang pohon itu kadang mungkin berbuah nang kawa dimakan oleh manusia, malah buahnya itu kadang kawa dimakan oleh kita. Menanam bakarinah pohon tadi napa pian menanam pohon ini ujar sidin aku hendak bersedekah mudahan di pohon ini bila ganal ada burung nang umpat besarang di sini, ada samut nang besarang, ada binatang-binatang makhluk Allah nang bagana di pohon ini. Dan buahnya ini walaupun kada dimakan oleh manusia tapi ada burung dan binatang yang lain nang katuju lawan buah ini mudahan ini jadi amal jariah kudesan samut dan desan binatang-binatang nang lain sampai kayak itunya apalagi lawan ayat Al-Quranul Karim apalagi dengan muslimin muslimat mukminin dan mukminat kayak itu mereka berkasih sayang dengan binatang kada binatang nang diulah Tuhan kan di Tuhan akan binatang tadi asik bepandiran berdua berkisahan cacak berbunyi nah jahen cacak aja mah iya kanjer nah ngapa nang itu ya kalau lawan cacak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kita jangan meyakini sesuatu yang bertentangan dengan syariah. Atau dikatanya aku asyik akan Allah Ta'ala dan Allah Ta'ala asyik akan daku, maka orang itu jadi bid'ah fasik dan pada kufurnya maka bersalahan ulama. Ada orang yang berpandang aku lagi asyik lawan Allah aja, Allah Ta'ala asyik juga lawan aku, di mana salahnya nah? Kalau pian berucap aku lagi asyik lawan Allah tika situ aja kan jadi masalah. Ini madahkan Allah Ta'ala asyik lawan inya
berarti seolah-olah menyamakan Allah dengan makhluk. Nah ini yang kada bolehnya. Di mana pian tahu bahwa Allah Ta'ala asyik lawan kita. Nah itu. Nah orang nangka ini adalah bid'ah fasik dan bisa membawa kepada kekufuran. Ada ulama yang madahakan kafir, murtad, ada yang madahakan kada. Kenapa? Karena kata-kata itu sangat mulia. La ilaha illallah itu satu kalimah yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa aja orang dosanya, maksiatnya, kada beriman lawan Allah. Ratusan tahun inya kada beriman lawan Allah, inya mengucap asyhadu an la ilaha illallah dengan satu kata-kata kalimah yang luar biasa, dosanya dihapus oleh Allah, dia menjadi mukmin, muslim. Meninggal dunia dia dimasukkan Allah ke dalam surga. Ini hebatnya kata-kata la ilaha illallah. Dan barang siapa mencita-cita bahwa janganlah diharamkan Allah Ta'ala akan zina dan membunuh dan aniaya, maka yaitu jadi kafir. Inya nih mencita-cita mengharap-harap mudahan jadinya zina itu halal. Nah, bahaya. Atau jadinya membunuh itu halal, jangan. Menganiaya itu halal, jadinya mudahan dihalalkan Allah Ta'ala, jangan. Pokoknya bila sudah diharamakan oleh Allah tetap haram zati. Ada juga haram aridi. Haram zati itu mutlak. Khamar haram-haramnya sudah. Ada haram yang mendatang, misal budrek halal sebiji, 2 biji halal. Ya kalau minum 100 biji haram. Nah kita mendatang haramnya nih tak. Nah jadi sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah haram ya tetap haram, kada kawa diakal-akalani. Dan karena zina dan membunuh dan aniaya itu tiada dihalalkan Allah Ta'ala pada awal Islam. Nah, dan tiada pada syariat yang dahulu-dahulu. Mulai zaman Nabi Adam membunuh, menganiaya dan zina itu haram, kada berubah-ubah. Kada berubah-ubah. Kan dahulu ada misal sesuatu yang dahulu kada boleh nang haram. Contoh sebelum zaman Nabi kita itik tuh haram hukumnya. Itik kada halal, demi ini kada kaitikan. Halal itik ya, buktinya di lalapan bila singgah ada kaitik habis dia kan, yang ini kada kaitikan. Nah, banyak kan nang dahulu kada dibolehkan, di zaman Rasulullah karena rahmatnya Allah, Allah bolehkan sebagian syariah. Dan barang siapa mencita-cita bahwa janganlah kiranya diharamkan Allah Ta'ala minum arak dan menikahi saudara, maka tiadalah jadi kafir. Dari karena minum arak itu dihalalkan pada awal Islam dan menikahi saudara itu dihalalkan pada syariat Nabi Adam alaihissalam. Jadi bila ada orang berucap, yang mudah-mudahan arak itu halal, tapi ini dia kafirnya. Kenapa? Karena bahari Islam itu datang perlahan. Ada ketika diharamkan oleh Rasulullah, jar Nabi kada boleh minum arak pada hari ini. Kemudian perlahan menjadi haram mutlak. Mangawani dang sanak berdua beading kawin itu dulu di zaman Nabi Adam. Kan Nabi Adam, bini Nabi Adam Siti Hawa itu melahirkan sekali beranak 2, lakian binian, lakian bin kambar pengantin. Jadi disulang saliakan kawinnya kita. Nah, menurut riwayat jumlahnya 60 anak Nabi Adam nih, 30 kali beranak Siti Hawa, 60. Munda bini kada boleh kawin berdang sanak. Jangankan berdang sanak kandung, berdang sanak sesusu aja kada boleh. Sudah 5 kali kanyang. Nah. Dan barang siapa berkata bagi istrinya, engkau terlebih kasih kepadaku daripada Allah Ta'ala, atau berkata ia Nasrani terlebih baik daripada Majusi, maka bersalahan ulama pada kafirnya.
Nganya bepandiran lawan bini. Ikam ni je lebih ku sayangi daripada Allah Ta'ala. Nah, hati-hati. Ada ulama yang mengatakan murtad, ada yang kada. Makanya merayu bebini itu jangan keliwatan. Nyala, aku tak bisa hidup tanpamu. Nyata kita. Dustahinya, ya kala mati biniannya hidup ay. Tapi nangaran kata-kata cinta nih, itu kan kata-kata orang gila, ya kalau. Burung pipit aja berayuan, burung pipit. Kalau bahasa Jawa tuh empret. Burung, misalnya kayak burung pipit tuh Nabi Sulaiman di bawahnya di atas, pipit laki marayu pipit bini. Ujar pipit laki, aku nih cinta lawan ikam wahai adinda pipit. Wah, ya kalau. Ya, jadi pipit bini aku udah percaya. Ujar pipit laki, bila ikam hendak buktinya akan kubuktikan. Kalau ikam meminta, aku nih mahamburakan kerajaan Nabi Sulaiman. Hamburakan kerajaan Nabi Sulaiman nih. Nabi Sulaiman di bawah. Bedaham Nabi Sulaiman. Pipit di bahasa kita. Saat panggilnya awak ikam tuh hendak menghancurkan istana kok. Kan pipit halus. Jadi ujar pipit lawan Nabi Sulaiman, boh Nabi Sulaiman ini kada paham, orang lagi merayo, orang didiokong. Aneh itu kata-kata cinta lah. Allah. Mahimungi bini itu sunat kayak Rasulullah. Bini dihimungi, dirayu, makan, masya Allah jenang laki. Alhamdulillah umanyai masakan ikam ni kadada duanya. Orang berjual di pasarin kadada. Kenapa? Wah, himung nang bini. Demati nang bini kenyamanan. Kenapa abahnya nyaman bener kah? Masin lahak jenang laki. Marayu bini hukumnya sunat. Bahkan konal fahalanya kayak itu juga bini marayu laki. Itu ibadah yang sangat luar biasa. Makanya orang marayu bini, marayu laki itu mendatangkan rezeki. Jangankan merayu, orang nikah itu mendatangkan rezeki. Iltamisul rizqa bin nikah atau kamakal. Cari rezeki itu dengan nikah. Semakin rancak nikah, semakin banyak rezeki. Oh iya dah nih, ya dah, nah. Nang jelas rezeki bini bang dulu ya kalau. Artinya bila orang nikah itu menambah rezeki. Kenapa gurunya? Ulun waktu bujang bagus rezeki, imbah kawin kada baik rezeki. Kenapa? Itu diantara fakturnya karena lelakiannya kada yakin. Aku jah kayak apa karena kawin jah. Bah bisa kada debesan gawian namun aku nih bebini jah. Kayak apa jah memberi makan anak orang. Nah sudah jahat sangka bedahulu. Padahal fa innahunna ya'tina bil mal. Bebinian itu mendatangkan harta. Jadi bilanya nikah kita karena nih aku nih bujang nyanyi sedin. Bilanya aku nikah bertambah aku rezeki. Insya Allah imbah kawin bertambah tuh rezeki. Ulun guru aja kada ada gawian ya. Kayak apa kayak nak kawin. Pokoknya pian kawin aja. Orang imbah kawin tuh pasti ada gawian. Bila kada siang malam gawiannya. Ya kelak. Nah. Allah. Jadi merayu itu tapi jangan merayu berlebihan. Ada ini kan kata-katanya aku lebih sayang lawan ikam daripada Allah Ta'ala nya. Nah dintah. Nah ini bahaya. Kadang kala lelakian ini kalah dapat bebinian. Kadang kala lelakian tuh lebih takutan lawan bini daripada lawan Allah Ta'ala. Itu banyak kejadian. Maka perempuan itu sangat diperhatikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila bebina ni hibat kayak apa aja, bila kuat imannya kalah lelakian. Kalah. Atau jadinya Nasrani lebih mulia, lebih baik daripada Majusi. Nah, bersalahan ulama. Syahdan ulun baca banyak nah saya kira banyak boleh. Beberapa etikat yang memutuskan Islam lain daripada yang tersebut itu seperti segala etikat kaum yang 72 yang sesat lagi bid'ah. Nah, yang tersebut bilangan mereka itu di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna bani Israil
tafarraqat ba'da Musa 73 firqatan kulluhum fin nari illa wahidatan fil jannah wa ba'da Isa 72 firqatan kulluhum fin nari illa wahidah wa satabtariqu ummati ba'di 73 firqatan kulluhum fin nar illa wahidatan faqila wa ma tilkal wahidah ya Rasulullah faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allati ana 'alaiha wa ashabi, yakni bahwasanya adalah kaum Bani Israel tercerai-berai, bercerai-cerai mereka itu kemudian daripada Nabi Musa 73 kaum sekalian di dalam neraka. Jadi Bani Israel setelah Nabi Musa itu menjadi 73 golongan, melainkan satu kaum jua yang masuk surga. Dan bercerai-cerai mereka itu kemudian daripada Nabi Isa 72 kaum sekalian di dalam neraka, melainkan satu kaum jua yang masuk surga. Dan lagi akan bercerai-cerai umatku kemudian daripada aku 73 kaum sekaliannya isi neraka, melainkan satu kaum jua masuk surga. Maka sembah segala sahabat meminta, bertakun, siapakah yang satu kaum itu ya Rasulullah? Maka sabda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang aku di dalamnya dan segala sahabatku, yakni yaitu jalanku yang betul dan jalan segala sahabatku, yaitulah jalan ahli sunnah wal jamaah. Nah, Nabi sudah mengabarkan, memadahkan kena umatku itu menjadi 73 golongan, 72 kana neraka, satu nang selamat ialah ahli sunnah wal jamaah. Nang 72 ini barataan mengaku ahli sunnah wal jamaah juga. Lalu ulama dunia telah sepakat, mereka mengadakan pertemuan. Nang apa nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah itu? Dasar awalnya mereka berpegang kepada Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Tadullah 4 pedoman ahli sunnah wal jamaah. Tauhid mereka berpegang kepada Imam Asy'ari dan Abul Mansur, Abul Hasan al-Asy'ari, Abu Mansur al-Maturidi. Dalam tasawuf kepada Imam Junaid al-Baghdadi, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Al-Imam Hasanul Basri, Imam Sufyan Sauri, Imamul Ghazali, dan lain-lain daripada imam-imam sufi. Nang mana kenapa jadi berpegang kepada 4? Cobalah. Nah, Quran, hadis, ijma' lawan qiyas. Kalau kita berpegang lawan 2 aja ngaleh, kada main qiyas. Ulun batakon, Nabi bayar fitrah pakai beres kah, pakai gandum kah? Hah? Gandum belah. Jadi pian berfitrah pakai apa? Kan belain sudah. Ayo, ini kias sekarangnya. Ya kah? Coba cari pian, mungkin ada main kias nih nah. Iwak haruan ngapa hukumnya? Zaman Nabi adalah haruan. Apalagi iwak gereh. Ada kagereh zaman Nabi beb? Ada ya kalah, iwak karing. Ayo. Gumbili kayu. Apa hukumnya? Ini mainnya kias. Apalagi guru sarwani banyaklah. Nah, maka inilah kecerdasan para ulama, bukan menambah-nambah dalam agama. Itu jalan untuk memahami agama, saya kira jangan salah. Pian kalau Quran lawan hadis saja dalam Al-Quran tuh nah, cari jam berapa sembahyang zuhur adalah dalam Al-Quran kayak apa, rukuk, sujud, kayak apa, kawalah kita mencari. Nah, ini fungsinya qiyas dan ijma'nya para ulama. Belum lagi tentang tauhid, belum lagi tentang akidah, belum lagi tentang ilmu ma'rifah. Maka pian ilmu-ilmu nang dalun mudillun dalam ma'rifah itu pun mereka mengatakan mereka adalah ahli sunnah wal jamaah. Di antaranya rajin nang masuk nih
nang masuk ke benua kita akidah nang sesat itu banyak sejenis akidah bubuhan Jabariyah. Jabariyah ini Tuhan melulu, Tuhan terus. Nah ini bahaya. Termasuk ampun maaf Nur Muhammad terus. Ujar nang bini abahnya kada sembahyang kah? Nur Muhammad juga aja nang kada sembahyang ini. Nah ini salah nih. Etikat nang salah. Orang mengaji ma'rifah bujur janya musyahadah jalan Nur Muhammad kah? Jalan tauhidul af'al kah? Jalan tauhidul asma kah? Tauhidus sifat kah? Tetapnya malah makin kuat mengerjakan syariah. Ada walinya Allah subhanahu wa ta'ala sedin diberi Allah subhanahu wa ta'ala ilmu ma'rifat, diberi Allah ilmu ma'rifat. Kenapa malamnya kada kawa tahajud, kada kawa bangun? Ternyata apa nah? Di siang hari diteliti dan mereka minta petunjuk, sekalinya tagawi dosa di siang hari. Napa dosanya? Cuman bergeretek di dalam hati, kada tahu ucap di dalam, kada tahu ucap di muntung. Kenapa Allah Ta'ala menciptakan lipas? Lipas lalu desan ngapa Allah menciptakan lipas nih? Bentuknya kada baik, bebau mahong, bila hinggap getal. Lipas toh itu aja dalam hati pandai. Kenapa Allah Ta'ala menciptakan lipas? Malam kada kawa tahajud pian, dalam hati aja bergeritek. Betul lipas ini banyak hikmahnya. Apalagi bulan puasa, lipas asa kurma. Saking laparnya kan? Jadi apa yang diciptakan oleh Allah itu pasti ada. Ma khalaqta hadza batila khalaqal khalqal hikmah. Ada tuh, cuman kita kadang kada tahu. Ya kah? Kumbang itu ada hikmahnya. Bilalang dan lain-lain. Bahari orang bahuma sumangka kada perlu sumangkanya dikawinakan. Demi ini sumangka dikawinakan apa kada? Han. Orang bahuma sumangka dikawinakan loh sumangkanya. Mengawinakan kasihan nang bahuma aja bujang lagi dulu sumangka kawin. An kambangnya dikawinakan tuh. Bahari kada pakai gitu. Liwat kumbang lah. Kenapa? Kumbangnya kada lagi deh mini. Ayo, wah ini ngalim cari kumbangnya lo, beluang papan dari. Kenapa nah kumbangnya kada dana? Kenapa? Anu guru ya kumbangnya bakabi. Mau bang. Alhamdulillah. Inya gara-gara kita coba simprot. Lalu si kumbang tadi karena zat kimia lalu inya matian. Nah itu. Kan ada kalau hikmahnya banyak lagi kisah-kisahnya. Nah jadi kalau orang Tuhan melulu, Nur Muhammad melulu, kada bisa memilih etikat tuh hati-hati. Banyak karena orang nang mengaji ma'rifah nang ujung-ujungnya dalun mudillun, sesat menyesatakan. Selama kita berkitab dan kitab tadi mu'tabarah dan mengaji tadi di hadapan orang banyak, insya Allah selamat kita. Nya kadang kala karena mengaji itu berduaan, sekeluargaan aja, tengah malam, kemudian menyuruh meninggalkan syariat. Nah itu sudah tanda ajaran yang sesat menyesatkan. Nah maka ini masalah keimanan yang bisa menyebabkan kita abadal abidina finnar, selama-lamanya di dalam neraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kayak apa nang nyaman ya guru aja sekira kita nih bagawi ibadah jangan syirik. Nah sekira lepas daripada syirik ya sudah nang rancak-rancak dikuyakan aja. Kalau orang hendak jalan tauhidul af'al dari guru-guru ulun, kita kembalikan diri kita. Kita ini waktu dilahirkan oleh mama kita kada kau bang apa-ngapa. Nangaran bayi itu kada bisa berpandir, kada bisa berjalan. Adakah orang bah direnakakan oleh mamanya langsung berbukahan? Adalah kada ada kala berpandir kada bisa melihat gini, tetapi melihat hanya dilahirkan tah
Nah, berarti kita ini dari sesuatu nang kadada menjadi ada diadakan oleh Allah, semakin hari semakin baakal lalu bisa menyusu menangisnya hendak menyusu, kemudian semakin ganal diberi Allah akal dan lain-lain. Nah, lalu balik dan dewasa. Kemudian sudah lewat umur 40, wa man nu'ammirhu nakisu fil khalqi afala ya'qilun, dan dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala nang hujung-hujungnya itu menjadi mayit. Makanya kita ini mayat berjalan. Arti mayat itu kada bisa bergerak kecuali digerakakan. Untuk kalau bila mayat mengakui beisian gerakan tuh ngapa ngarannya? Ngapa ngarannya? Hantu. Pian hakon lah guru. Bebiniannya buas, langkar. Tapi mati. Hakon lah pian guring sakalambu guru. Dah. Guru soalnya hakon lah. Ada hakon. Ya kelak. Kenapa? Karena mayat mati. Makanya ada kata-kata mayat. Bila kata-kata mayat itu dibacakan di warung orang, ada payu warung orang. Anak orang bebinian dibacakan kata mayat gitu. Iya nang beelahan terus kesian. Lelakian melihat kayak mayat. Ulun pernah melihat bebinian datang ke rumah ulun, orangnya putih pian. Bungas tapi datang dicangangi pai bungas pai. Cangangi ya belawas berubah kayak paninian. Antik lah. Sekali diteliti itu bebinian digawi orang dengan kata-kata mayat, gambarnya diendak orang di kuburan sampai Tuhan ampun maaf kada belaki. Nah, ini haram hukumnya ini mayat. Nah, jadi bila mayat itu ya sudah baharagalah mayat tadi. Artinya apa? Kada baisian gerak, dan kita ini kada baisian gerak. Bila mayat bergerak berarti hantu itu. Maka orang anak jadi hantu ini nyaman bener amalannya. Bebinian lelakian jadi hantu ini nyaman bener, berunga. Hati-hati pian. Ada ini kada merasa pian bebinian itu jadi hantu matinya. Gara-gara apa nah? Gara-gara inya kada bedahara guru. Dan ini ilmu pirunduk laki. Pun padahal sekira pian jangan tegawi. Nang bini ini memanggang haruan pakai dapur, bahari kan berkipas kita lah. Nah sini nih kada bisa kipas, jadi dapur di muka, haruan diendak bedungkong kayak ini. Nah dikipas nang kayak ini, maka besar dalam kada atas bawah meniup, dimakan lawan laki berunga. Mangatulahani mati bin jadi hentu. Ini kejadian satu. Mang kedua ini bebinin bagus orangnya, maka hendak dimandi mangurihingi. Ayo baik untak-utani nah dah. Ya kalau mangurihingi kenapa salahnya? Maka orang ini baik aja. Sekalinya ampun maaf bedadadai pemberang ini bebinian. Mendadai segitiga pengaman, tau lah segitiga pengaman lawan sangga gunung. Segitiga pengaman tuh didadai. Nah bahari kan orang bemasak pakai kayu bebangkeh. Nah jadi di atasnya lalaran dadayan segitiga pengaman, di bawah ini menjemur kayu desan bemasak. Titikan kalatikan di kayu nih tak madai nang laki sayang bener nang laki nih, di bawah katiak nang bini nang laki nih. Kenapa? Karena bininya tuh lebih tinggi awaknya pada nang laki. Itu aja penyalahnya. Dua, kada merasa bebini hati-hati binian lah. Won, hati-hati. Pernah juga bini ini mati jadi hantu gara-gara napa? Mandi hendak berkunjung bebuat dalam drum. Dalam drum itu bebuat di situnya mandi seluruh tubuh. Kino makan lawan lakinya. Berunga matinya. Kada bedaheran tak? Nah, na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi kita ini mayat berjalan. Arti mayat ija arata janabi
apabila ikam hendak melihat mayat berjalan, mayitin yamshi alal ard atau fil ard, pandanglah kepada Abu Bakar. Mafhumnya apa? Bulikakan. Kita ini kadada baisian garak dan kita kadada baisian perbuatan, nang memperbuat kita ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Dikasih itu nah. Ma asabaka min hasanatin famin Allah. Nang baik-baik itu dari Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Mun kita tagawi maksiat wajib taubat. Nah, imbah taubat tu ingatakan aku ni kawa taubat barakat taufik hidayah inayah pertolongan Allah taala pulangan. Jangan merasa kita nang bertaubat, jangan merasa kita nang mengingatakan ini baratan ampun Allah. Makanya je orang bahari mahadang gerak ampunnya. Beduduk di la haula wala quwata illa billah. Artinya apa? Bila sudah paham nang kayak ini, oh ternyata aku ni kadada kawa apa-apa, kadada memiliki apa-apa, jangankan baisian perbuatan, jangankan baisian sifat, jangankan baisian zat, aku ni baisian wujud haja kadada. Kembalikan, innalillah, kita ini milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, kepada Allah kita kembali. Ini mati nang bujuran, mati hissinya kayak apa, mati maknawinya napa, kita kembalikan semuanya kepada Allah. Kita kawa ibadah, kita kawa duduk di majlis pada malam hari ini nampak benar gawian Tuhan, af'alullah lana, petunjuk dari Allah, hidayah dari Allah, pertolongan dari Allah. Nang kita ingat ini pun Allah Ta'ala juga nang membantui. Lalu kadada lagi kisah diri, nang ada kisah Allah Ta'ala aja. Lalu dilihat, dijenaki, diresapi. Nah, kayak tak dilihat, dijenaki, diresapi, yaitu dimusyahadahkan, dimurakabahkan, dinikmati, jalani, syukuri, yakini ada hikmah dan manfaatnya, lalu bersyukur, alhamdulillah aku kadata masuk orang-orang nang menyekutukan Allah dan selalu orang menyebukwakan, nah mensyarikatakan dan lain-lain Allah melulu, yaitu buhan Jabariyah. Nah, karena mungkin selanjutnya ada keterangan, mudahan Allah pahamakan kita. Allah selamatkan kita dunia dan akhirah, Allah bahagiakan kita dunia dan akhirah. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita dunia dan akhirah. Mudah kita mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal min taridha barilan zarbatin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد أتى ثريس الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم أجرنا من غير الضرار وغنينا من رب الضر. اللهم أجرنا من غير امتلاء وغنينا من غير امتلاء. اللهم ارزقنا من الأكل أوفارها ومن الأذان أشبها ومن الأعمال أشكاها ومن الأهلاك أذيبها ومن الأرزاق أزلها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن العاهرة نائمها. اللهم كما سنت وجوهنا عن السجود لك فسؤنا عن الحاجة إليك بجودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وبركة في العمر وسعة في الجسد وسعة في رزقي وذوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت ووفا عند الحساب ومن من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصرف بها القلوب وتنطلق بها الأسوف وتلين بها الصوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم.
صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى